Dalam upaya menekan angka pengangguran di Kota Kediri, Jawa Timur, serta mempertemukan para perusahaan dan para pencari kerja, pemerintah Kota Kediri mengadakan Job Fair 2018 yang bertempat di halaman Balai Kota Kediri. Gelaran Job Fair tersebut merupakan rangkaian hari jadi Kota Kediri yang ke-1139 dan Job Fair ini juga merupakan kegiatan rutinan pemerintah Kota Kediri yang digelar setiap tahun. Job Fair tersebut dibuka langsung oleh Wali Kota Kediri Abdullah Abu Bakar beserta Wakil Wali Kota Kediri Lili Muhibah. Tidak hanya itu, turut hadir dalam pembukaan Job Fair tersebut Sekretaris Daerah Kota Kediri Budwi Sunu, Asisten Administrasi Umum Maria Karanggora, Kepala OPD di lingkungan pemerintah Kota Kediri. Wali Kota Kediri Abdullah Abu Bakar mengatakan kegiatan Job Fair ini merupakan upaya pemerintah menurunkan angka pengangguran terbuka di Kota Kediri. Selanjutnya, Abdullah Abu Bakar menjelaskan bahwa Kota Kediri merupakan salah satu kota yang mampu menurunkan angka pengangguran terbuka sebanyak 50%. Untuk 30.000 pekerja ini di Kota Kediri sudah hampir 30.000 saat ini. Mungkin nanti targetnya di 2019 akan terpenuhi bahkan over target. Kalau menurut hasil catatan kami artinya dari angka pengangguran terbuka lalu pekerja-pekerja baru dan segala macam dengan investasi-investasi yang berkembang di Kota Kediri kan kami padukan dengan BPM. Nah itu sudah hampir terpenuhi. Namun yang tahun berikutnya ini kita akan membuat target baru. Tapi dengan adanya Job Fair ini menurut saya sudah sangat bagus sekali karena saya melihat tidak hanya warga Kota Kediri. Jadi banyak saya tadi ketemu dengan warga Kertosono, warga Blitar. Karina, salah satu pencari kerja yang hadir pada Job Fair tersebut, mengapresiasi kegiatan Job Fair. Menurutnya, dengan diadakannya Job Fair ini nantinya dapat mengurangi angka pengangguran yang ada. Bagus sih Mas, dengan adanya Job Fair ini bisa mengurangi pengangguran yang ada khususnya di daerah Kediri ya. Ya harapannya segera diterima di lowongan tersebut biar nggak bingung cari-cari kerja lain. Dan untuk diketahui, pada Job Fair kali ini lebih kurang 62 perusahaan yang berpartisipasi, baik perusahaan yang berada di Kota Kediri maupun perusahaan di luar Kota Kediri, serta terdapat 1.000 lebih lowongan pekerjaan yang disediakan. Dari Kediri, Jawa Timur, Nanda Prima, Kediri TV melaporkan.